My guys, how far? Abeg, make we clear this confusion once and for all. Because some of una dey think say DevOps na just cloud with vibes. It's okay. And then cloud na just cybersecurity with accent. Dey play. Anyways, e get difference. So, dey with me. First one, wetin be DevOps? DevOps no be one tool, no be one person. Na culture plus practice plus tools wey dey make developers and operation no dey quarrel too much. Before, developers dey code anyhow, dem go throw am give operations. Say, "Oya, deploy this thing." Operation go vex say, "Ah, who send you?" But DevOps be like marriage counselor. E say, "Abeg, make una work together. Automate, CI/CD, Docker, Kubernetes." You see all those jargons. So DevOps na like person wey organize house chores. Make we look am like that. One person dey cook, abi? One dey wash plate. But of course, everybody dey use dishwasher. Then make we look at cloud computing. Cloud na just say, instead of buying your own big computer, you go rent space, servers, databases, and storage from big boys like AWS, Azure, or even Google Cloud. Na like instead of say you dey go buy generator, you dey buy NEPA light on demand. Pay as you go, scale up, scale down, simple. See, cloud na the reason why startups with two laptops and vibes fit act like big, big tech company overnight. Make we look at cybersecurity. Cybersecurity na bodyguard of everything. Bodyguard, yes. Whether you dey use DevOps, whether your app dey cloud, without security, hackers go carry your app go Alaba market. Cybersecurity people dey fight phishing, ransomware, DDoS attack, and dem dey paranoid by default. Yes, even when dem order shawarma, dem dey ask say, "Who cook this meat? Who cook am? Is it safe?" Cybersecurity engineer no dey trust anybody. Yes, real one, you no dey trust anybody. Even their own password gangan, dem no trust am. Make we come talk about the difference inside all of them. DevOps na how to build and deliver very fast. Cloud na where you run am. That's since you no dey use your own laptop, you put am for AWS, Google Cloud, or Azure. Make I bring my jollof rice example. DevOps na the chef wey dey cook efficiently. Cloud na the kitchen wey you rent from the hotel. You dey reason am, abi? Then cybersecurity na the bouncer wey dey stop thief from carrying pot of rice. Ehen, very nice. So no more confusion o. DevOps dey about speed and teamwork. Cloud dey about resources and scalability, right? And then cybersecurity dey about protection. Very simple. Bye.